Takulandirani pano pa Lahiri KTV. Chomwe ndingakupempheni chonde mverani audio ipaka kumapeto ndikupanga share kuti enanso aimvere mosavuta, chifukwa audio ndiyosiriza ku nthawi ya kampeni ife Lahiri KTV kuipanga posti. Muli utenga ufunikira kwambiri pano pa Lahiri KTV mmene mukuziwira ndi maprogramu amene timakupasirani mbambande. Koma ndimafuna ndiwuze na Malawi kuti Yehova savomereza kuti boma la kuphairi, boma limene lakhala likukhala pa ma civil servant, kumanga anthu a opposition osalakwa, kusakira zifukwa ndi kumulondalonda Professor Arthur Peter Mutharika kuti amuphe, amuchite chipongwe. Ndimafuna ndikuwuze ngati dziko tikutumikira Mulungu wa moyo, Yehova wa makamu savomera Yesu kunena kuti boma la nkhanza, boma la kupha, boma la mwadzi ndithu kutangati ili kuti lachiwiri pano lipitilire kuononga dziko lino. As I said now, fertilizer adakali pa 165,000. Boma ili lachiwiri lino kungoyerekeza kulipasa vote fertilizer timugula pa 500,000. Amalawi ndikunena pano chimanga chafika kale pa 80 chakuti 190,000 ndawu yovota ngati ino. Tikangoyerekeza kupasa mbuli ya munthu ngati vote, tiyembekezere chimanga kuchigula pa 250,000 tisanafike December. Mafuta agalimoto adakasowabe malaina kuchitikabe Malawi muno. Tikangoyerekeza kulipasa boma ili vote, tiyembekezere mafuta tiagula pa 20,000 pa black market 1 liter. Amalawi tisamale kwambiri. Utenga wanga ndi wachidule. Amalawi ndifuna ndikuchenjezeni. Chinthu chayambirira mukavotera Daliso Kabambe, mudziwe kuti mwavotera Malawi Congress Party. Pali mgwirizano wa pansi umene ukuchitika ngofuna kupungula mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika. Mundimvetse bwinobwino. Inu nonse Amalawi amene mukavotera Daliso Kabambe, ziwani kuti ndale zake nzongofuna kuti muchosere mavoti amene mukanamupasa Professor Arthur Peter Mutharika. Kuchosera kwake nkonena kuti mukachosera mavoti amenewo ndiye kuti mukupungula kuchuluka kwa mavoti a Peter Mutharika. Kutilako pali migwirizano imene nanena kuti tinena kuti ifa UTM kapenene Kabambe ndagwirizana ndi Professor Amini ndagwirizana ndi Chakwera, ndiye kuti anthu onse andithawa, koma ndingoyima pandeka kuti tichosere mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika. Pali migwirizano ya chinsinsi imene yachitika ndi Atupere Mluzi ndi Malawi Congress Party kuti achosere mavoti a Professor Arthur Peter Mutharika. Pali migwirizano imene yachitika ndi PP Mai Joyce Banda kuti achosere mavoti a Peter Mutharika. Izi ndikuyankhula Amalawi ndi zona. Pali migwirizano ndi anzathu a PDP akondwa ni nankumwa kuti voti imene mukanapasa Peter Mutharika kuti izikwerakwerabe voti yawo mukakaipereka kwa anankumwa, ndiye kuti no Peter Mutharika kuchepesa mavoti yake. Ndimafuna muchenjere kwambiri Amalawi, ndikuteka inafe tingosatira tingombera mmanja. Koma oro titafuna mwantundu wanji munthu amene ali ndi 5-6% panopa potengera ndi research imene mabungwe ndi maiko osiyana achita mdziko lino, munthu wa 6% sangakwanise lachiwiri pano kufika pa 50+1. Sizingateke. Koma nkhani ndikuchosera mavoti 2. Munthu amene alibe ngakhale percent, munthu amene alibe ngakhale no kutekera ngati zipani ngati PP, chipani ngati UDF, chipani ngati PDP cha nankumwa, chipani ngati UTM cha Kabambe cha Masiye. Amalawi mukatenga mavoti onsewa kukapasa anthu amenewa, mukuzichepesera nokha moyo wanu. Ndimafuna ndiyankhule chonchi mmawa uno. Amalawi tikukavota lachiwiri limene likubwerali, and voti tikayamba 6 o'clock mamawa kulekeza 4 o'clock madzulo. Ndimafuna ndikukumbuseni Amalawi kuti tayenda mzaka 5 kupanga mademo, kumenyedwa, kukapidwa, kusakidwa ndi zigawenga, anzathu ena kuphedwa. Ma activist kuyankhula, kusakidwa
ena alowa m'manda. Anthu ogwira ntchito mboma ma civil servant kupanga ma demonstration apereke madandaulo awo, anyamata azikwanje kutumidwa ndi kukakhapa ma civil servant alibenso ntchito m'Malawi muno. Musawalole kuti ayankhule china chilichonse mdziko lino amene wanda akapolo athu kukhapidwa. Amalawi mu zaka 5 zimenezi taonapo ngakhale ngozi zoopsa kwambiri, kuphatikizapo ngozi ya ndege ya late Vice President Dr. Saulos Chilima. You remember that? And up to date sitinaone china chilichonse chogwirika chonena kuti boma ili lankhanza lakupha la Malawi Congress Party yachitapo kusatira imfa ya Vice President ndi anthu ena 8. Ndimafuna ntero a Malawi kuna kuti pa zaka 5 taonapo ife fetereza akuchokera pa 17,000 mulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Timamukonda kwambiri fetereza uja ndikufika pa 165,000 lero. Amalawi mu zaka 5 taonapo sugar. Amalawi for the first time tikuyima panzere ndikumagubira sugar weni olima kwathu konkuno. Amalawi alima nzanga fonya adakali makomo mwathu musanagulidwe chifukwa cha mitengo, komanso ngakhale chaka chino we don't know ngati tilime kapenayi fa fertilizer wakwera, ndipo akwera moyipisitsa kwambiri. Maka ngati dziko chitipanga chiganizo chochosa nkhandwe imene yakhala ikuluma ndi kutafuna economy ya dziko lino la Malawi. Tenga wanga Malawi ndimafuna ntera kunena kuti wosaopa wosagwedezeka. Ine ndapulumuka dzenje la manda andi nkumachita kunena kuti tamupha. Tiona kuti za Professor Peter Mutharikayo akaziyankhuliraso kuti azikasusana, azikamuyankhula, azikachita zake zopusazo kumanda kumweko makutu anga akumva koma choyankhula chitata. Ndimafuna ndikusimikizire na Malawi ndizoona kuti boma ili ndirakupha. Ine ndikunena ngati munthu amene ndadzuka kuchokera maso anga komanso thupi langa likuona dzenje la manda. Boma ili ndakupha. Maumboni muli nawo ma demonstration amene tavutikira nthawi yayitali kwa zaka 5 kuti tiliuje boma kuti izi sitiufuna ndikumakhapidwa. Dziko likuona, asitikali akuona, apolisi akuona, dziko lonse lapansi likuona. Amalawi mukapanga mistake kulibenso kuyambira lachiwiri kupita uko kuti mudzamva kuti no akukuyankhulirani kapena kupita pa nshewa apanga mademo chifukwa anthu aphedwa kopsa, anthu amangidwa kopsa. Zipani izi zimene zayima molimba mtima ngati chipani cha DPP afford komanso left. Amalawi ndi usimikizireni ngakhale Michael Husa amene wachita kuyankhula poyera kunena kuti Amalawi muvotere Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndikuuze na akuluakulu onse amene mukaonawa atha kuphedwa mu zaka 5 zimene zikubwerazi, atha kumangidwa life prison popanda zifukwa zina zilizonse mu 5 years imene kubwerazi. Dziko la Malawi libwera one party system, asintha malamulo, ndipo kukhala kuphedwa kosakhala masewera, kukhala kukheza mwezi kosakhala kwa masewera, kukhala kulikhazika pansi dziko lino. Utenga wa Malawi musautenga oseweresa. Ndazipanga force kuti nitulusa audio imeneyi katikati mwa kunena kuti ndidakali kumva kuwawa, koma chifukwa choti masiku ayandikira. Malawi amene umakonda dziko lako, amene uli ku YouTube, ngati ufunadi kuti zinthu zisinthe osati anthu angokuona, ndi bwino for now kwa panopa kamvotere voti yakoyo Peter Mutharika Suludza. Fa president yo angokuonongesa voti yako, president yo sanga wina alikutali. You can agree with me. Munthu haundivomereza Amalawi. Amalawi amene muli IUDF anthuwa alandira zindalama, anthuwa apanga migwirizano yakuseri. It's better inuyo amene mufuna kupulumuka atupera ndi zindalama amadi asanga gone ninjala. Ngakhale zinthu zitafika mofuta magazina ndi zimene alandira aji. Amalawi dziwani kuti nkhani ndi ya munthu osauka
ngani ndi anzika za dziko ufulu wathu kandi kuti zinthu zisinthe. Ndipemphe anzanga UTM nonse amene mwakonza voti yanu kuti lachiwiri mukampasa kabambi mukangoyiponyera mkamwa mwang'ona pali mgwirizano oti mavoti anu mukamakampasa kabambi ndiye kuti mukuchosera mwayi oti dziko lipulumuke maloma oti voti imeneyo mukanampasa APM. Amalawi amene mukuti ayifitika mpasa tupere muluji ung'ono Amalawi ung'ono ndi ung'ono odi sudziwa ni mbuli ya munthu because akanakhala kukonda dziko akanakhala kuti no akufunisisa kuti ombola ife akanagwirizana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Just imagine mapercentage atisakukwana atatu Amalawi kusonera kuti no mukakavotera mwavoteranso MCP chonde dziko la Malawi amene mukuti ayi ife koma na nkhumwe akuna nkhumwe sangapange kanthu mwamumva no kamene wayakula Michaels inetu siningawine. Tengani voti yanu mukampasa APM kuti dziko lino mupulumuke mukapanga zibwana Malawi mufa. Munimve sasa bwino pomalidzira ndimafuna ndiyankhule chonchi. Amalawi anzanga ngati kuli chinthu chimene chimamsokoneza mutu kholo ndi malipiro amwana ku school fees. APM akunena kuti za school fees kuyambira lachiwiri zatha ana kuyambira standard 1 mpaka na form 4 ulere. APM akunena kuti ma technical college aja abwerere. Inu ndi ine amene sitinafike nayo patali school tigwire tiphunzire ntchito zamanja tisipanga zathu. APM akunena kuti akangotenga boma mukangotenga voti yanu kaya ndinu MCP UTM UDF PDP kaya ongeza jalibe mlandu wina aliyense kukampasa APM ndiye kuti fertilizer achipa mtengo komanso uja wochipa wa subsidy abwereranso cement ichipa mtengo komanso program ija imene amaicha Malata cement subsidy yopereka zipangizo zomangira nyumba kwa watu ovutika ibwereranso kuyambira lachiwiri limene tasala ni masiku awiri okhayi. Amalawi tamveserani. APM akunena kuti constituency ina iliyonse chaka chilichonse isipasidwa ndalama zokwana 5 billion imangire ndalama imene zipatala imangire ndalama imene mijigo imangire mabridge imangire maskulu komanso ithandize ana ameneno akuvutika ndi mavuto osiyana komanso ngakhale kutukula mioyo yathu pa ngongole ndi zina zambiri. Akunena kuti APM mukangondipasa ine vote democracy ija ibwerere anthu azitha kukhala ndi ufulu amasuke maganizo amasulidwe kushinga za 5 years kuti Malawi atapanga mademo atakuyankhula popanda umuopseza popanda kuopa popanda umusaka ndi kumukhapa kapena kumupha. Munimvesesa bwino mala Professor Arthur Peter Mutharika akunena kuti ine ndikangolowa pa mpando anthu akwezeredwe masalale zawo anthu apasidwe ulemu anthu ayende ndi kukweza chuma cha dziko lino za ulimi zikhale ponseponse. Amalawi tikapanga mistake lachiwiri pano tifa nditu pseti mawu amene wamwasunke. Komanso chinthu china timpempherere Professor Arthur Peter Mutharika komanso tipempherere chisankho chimenechi wina aliyense akhale maso kungona chopomboneza kapena chodabwisa wina wakupanga dzina tiyimbirane mafoni mwachangu maso ndiyankhule pano Malawi ngati kuli maplani kunjako ku MCP ko kuti abere zisankho ndipereke chenjezo ili kunena kuti we are more than ready kukhetsa somwazi ngakhale kutipa koma lachiwiri tikangovota ndikumamva za uchisembwere za uchitsiru zopusha ziko lino mwenda bwazi ndithu andi ku State House kuja ife tikashambako kakuli maswing pool kama gona pate akagona pate 5 years imene tikabwanya kulapa azikalamulira maiko akunja kubene mwina atakukabisala. But here in Malawi we don't want to hear any bad news yonena kuti chikangawa chimenechi chatiberaso sizitaka. Malawi kupoto pakati kumwera ndi kumawa get ready tenti kavote mwa unyinji tonse MCP UTM UDF DPP odiasache yalibe mlandu alefu afford lisipani zonse
ngati tifuna kupulumuka ndikusiyapo MCP because MCP sinaike mashopo okuti anthu awo azikagula zinthu mochipa akutsunzika andisakumufunanso gulu kunyinda amene mafuna mtero kunena kuti lachiwiri mama wa 6 o'clock tientonse tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndithokoza mzanga chigawo chapakati chifukwa chigawo chapakati chasinthika chazindikira andichivotanso mwina more than mmene anthu angavotere kumwera kuvotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Ambuye akudaliseni.